kasaranan ti tunggal panagtodo. Senyal meten nga umado ti danom dagiti ubbog, manipod kabanbantayan. Ken numangrugin ti panagnenep-nep, markameten ti rugi dagiti adventure activity iti probinsya. Ti Kaparkan Falls ti tinig, ken water tubing ken RRB's Falls ti lagayan. Dagiti sumagmamano at daydaywen dagiti local tourist tunggal panagtutodo. Paset ti panagsagsagana iti masungat a panaglukat ti Kaparkan Falls. Titinawen a panakaidalan dagiti tour guides ti Abra-Mazing Tours iti basic life support training. Ket ita madama ti training dagiti sumagmamano a tour guide da. Nakita mi nga minday need iti emergency responses, lalo ka dagiti may panggap ti salon at tao dagiti turista nga umumay-dumay dayo mang bisbisita ti Kaparkan Falls. Last year, registered nurse ti Sarmi, so tatamot tapno adu de makaammo ken siyempre di tayo matammo no absent or present to the guides. Iso nga adu tayo iti umattend iti BLS no dito basic life support training. So kasano ka importante, sir? Importante kasi it's life saving. It's life saving. Adun tinapasamak iti kalabes iti Kaparkan Falls ang nagkasapulan iti emergency response. Ken gapu ti BLS training dagiti tour guide na ikante maayan natop a medical service dagiti local tourist. Uso pa lang amin ti trekking idi. Adda DJ teacher na medyo dakkel ti bagina at nag-trek. Siguro inatake ti high blood kasi ag-alalaw si Nate. Ammo day di tour guide me no anya dagiti medicines nga inya-apply na ijay mestra nga ijay. And at the same time, idi man the other year, at the snake bite case tayo, the same, the responses, amudan, no kasano nga in pluck out ijay site, ket babaon mo titulong ti RH lapas, na ipantayo kadigijay nataming ijay hospital, ijay vegan, ijay Gabriela, day di nga pasyente. Pakabuklan ngin na mapulo ket talo ti rehistrado iti tinig at tour guides ti Abra-Mazing Tours. Kaadwan kadagitoy ket farmers, fisher folks ken estudyante, manipod ba ilagayan ken kaganayan tinig. Basic life support lang ba? CPR, first aiding and bandaging. And lukas anong nga i-transfer ti patient mo in safety po. Very important po kasi ma'am kasi if ever po na may accident or may emergency po sa Kaparkan, since adayumat ma'am, ada ti agarang ag-respond po kanyada nga patient po. At least ada ti background may po nga kwa, tour guides. Adamat pronouncement iti Weather Bureau, ti pag-asa nga El Nino tatta. So, noan yan to dayjay kapigsaan, atidugan, nga nep-nep or monsoon, ison to dayjay tiroginan. Iso dayjay ti panagruruar dagiti ubbog iti banbantay. Ti Kaparkan Falls, although it's a year-round nga ubbog, kasapulan na lata dagijay seasonal nga ubbog, tapno umado dayjay danon na. Mabalin a bisitahin ti Facebook page da para iti opisyal a panaglukat ti Kaparkan Falls. Tinaiyuswat a basic life support ket pasetic capability training building ti Provincial Disaster Risk Reduction Management ken naimbetaran a magipagpaset dagiti riders ken dadumapay a personnel manipod iti naduma-duma a national agencies. Iti biyang ti Lagayan Tourism Office, talupulo ket maysa a tour guide iti ili iti accredited kalpasan a dimmalanda ti pito nga aldaw nga intensive training ken accreditation para kadagiti water activities. Iti mabiit, dumalan dagitoy ti reorientation para iti masungad a panaglukat ti water tubing, RRB's Falls ken dadumapay. Panggep pay ti LGU a dumalan ti photography ken videography training dagiti tour guides tapno ad-adda a memorable ti panagpasyar dagiti local tourist a bumisita iti ilida. Dagiti local tourist destination iti probinsya ket agpada a suportado da Kong JB ken Kongching Bernos, aluminya iti tantandudo da a turismo, trabaho, progreso. Jessica Boreta, Balitang Solid North.